En général, par exemple, Hollywood, كي يربحوا des Césars ولا عبالكم بلي la musique du film, il y a des prix. نعطيك exemple Barbie. صح. La chanson في Barbie, bon, Lady Gaga مع كي دارت مع Bradley Cooper تاع Star Is Born, quel accent. و par exemple Barbie, Barbie الغنية اللي ربحت le plus de prix, c'est I am, non, I Am Ken, الغنية تاع كان. تاع القديمه. الغنية تاع كان, non non non, في باربي الغنيه. لا لا، même الاخرى ثاني داتها صافي. Billie Eilish, Adele, oui, Adele, Lady Gaga. Skyfall, Skyfall. Eh ben, Billie Eilish هاد العام هي اللي ربحت le plus de prix في la musique de film. Donc en fait, c'est important parce que bien sûr, c'est pas des génériques, c'est la musique de film, mais في les génériques. محمد. دركا كاين ثاني la tendance تاع les clips، كاينه اغنية اللي تتمشى مع ال générique، قلنا يا tourna يا يكونوا les images داينهم العمل، وكاين les clips. شفنا مع رضا، شفنا هذا العام مع البراني ثاني un clip تاع بلال ليتيم. 11 ثاني. Exactement. وكان des scènes يتورناو من العمل، كان des scènes يتورناو un clip، يخرج un clip ترويجي ثم au lieu تخرج bande-annonce ولا teaser، خرج ثاني le clip.